Ha. Di USB ambo ado. Kama ka sanak bao, ka ranah hukum oke. Ha? Bukti ambo palit. Ha, sanak caliak je dari kanal YouTube ambo tu. Baco elok-elok, mako-mako jan judul sajo. Ha? Dan catat dek sanak, ndak pantas sanak berang doh. Nan pantas ka berang ambo ketua karapatan adat nagari sanak tu, 75 nagari, 19 kota, 19 kabupaten, jaleh sanak ndak? Ha? Sanak sangko ndak pakai pitih. Ambo kan independen, ndak bisa jadi kendaraan doh, ndak samo jo model nan lain jadi dikacung tu sanak. Lah paham sanak tu? Ambo bebas bersuara, legal standing ka sanak bacoan, ka sanak tanyo-tanyo, ado ambo legal standing. Tetapi untuk sanak-sanak tahu, hukum adat labiah tinggi daripado hukum tata pamarintahan. Ha, makonyo pelajari konten ambo, 10 konten baru, 10 konten lamo. Ha, kok lai baraka sanak, arati sanak tu mah. Lai sanak tu. Ha, sasudah inyo mangaku sacaro ucapan, ambo suruah tanda tangan beko, iyo awam, iyo keceknyo kan. Ha, kami paralu pitih, paralu pandanaan. Begitu. Ha, ko ni kan areh dah sanak ko, ha. Ko, ha. Ha. Tampak sanak Mak Durin Punih tu, ha. Ha, ado lah mak majelis pole tu, ha, ketua kan areh tu. Tanda tangan lah tu mah. Banyak ketua kan Pariaman tu mah. 19 kota ndak Pariaman ajo doh. 19 kota, 19 kabupaten ni sadar-sadar sanak ndak. Cubo tu, ha. Ha, lah jaleh sanak tu, ha, tu beko ndak lamo lai tu, ha. Ha, foto, video. Ha, urang nan malonte di masing-masing kabupaten sanak tu ambo rekam, ambo simpan lo di USB. Ha, waruang tuak tampek bakumpua LGBT di kabupaten sanak tu ambo bongka abih. Ha, jadi manunggu niat itikad baik sanak. Lah jaleh sanak tu. Ha. Bamodal sanak, ndak asa bibia malambai di medsos ko doh. Lah jaleh sanak tu. Ha? Ko baru caro lunak ko. Ha, ambo eksplor bana lah lokasi-lokasi lonte di kabupaten sanak tu, ha. Itu hak ambo manyiaran. Jaleh sanak tu. Ha? Lah jaleh sanak. Ambo eksplor lokasi-lokasi warung-warung remang di kabupaten sanak tu. Ha, lokasi-lokasi lonte, prostitusi, hotel-hotel nan bebas check in, check out, pasangan mesum. Ha, lah jaleh sanak tu. Kita sudah memasuki wilayah.